Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам минутааччы Ньургуяна. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Ньургуяна. Бүгүҥҥү темабыт дьиикэй кыыллар. Ону тэҥэ паарласпыт тыллары үөрэтиэхпит. Сегодня наша тема посвящена диким животным, а также будем учить парные слова. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүнэ! Ребята, какие животные являются дикими? Те животные, которые живут в лесу. Ага. Как вы думаете, можно ли их дрессировать? Да, можно. Да, можно. Ага, например, каких животных? Лев, тигр, обезьяна. Обези... Медведь. Медведь, ага, молодцы. А теперь будем учить новые слова. Я буду говорить слова, а вы будете за мной повторять. Тииҥ. Тииҥ. Белка. Тайах. Тайах. Лось. Чыычаах. Чыычаах. Птичка. Киис. Киис. Соболь. Бэдэр. Бэдэр. Рысь. Күндү түүлээх. Күндү түүлээх. Пушнина. Аһылык. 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 Еда. Алтын. Алтын. Хитрый. Кыста. Кыста. Зимовать. Се. Се. Кушать. Сас. Сас. Прятаться. Карба. Харба. Плавать. Чтобы укрепить наши знания и обогатить наш словарный запас, мы посмотрим рубрику «Мой словарик». Тииҥ, белка, тайах, лось, чыычаах, птичка, киис, соболь, бэдэр, рысь, күндү түүлээх, пушнина, аһылык, еда, алтын, хитрый, кыста, зимовать, се, кушать, сас, прятаться, карба, плавать. Ребята, какие животные зимуют в Якутии? Медведь. Заяц. Угу. А вы знаете, чем они питаются? Медведь пытается, питается брусникой и рыбой. Заяц тростником. Угу. А знаете, какие животные занесены в Красную книгу? Да. Какие? Красный или горный волк, амурский тигр. Снежный барс, кулан, азиатский гепард. Молодцы, ребята, у вас отличный кругозор. Салгыы бүгүн өрөппүт тылларбытын ону тэҥэ паараласпыт тыллары этиигэ сөпкө киллэрэн тэттик кэпсэтиллэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Айаал, эн кыһыл кинигэ ханнык кыылар киирбиттэрин билэҕин дуо? Билэбин, Амурскай тигр хайа барыта кулан, тайах, хагдаҥ эһэ, дьиикэй таба, тииҥ, киис уонна да атын кыыллар киирбиттэрэ. Мин кыһыл кинигэ киирбит Саха сирин кыылын-сүлүн туһунан иһитиннэриэ оҥоруохтаахпын. Ээ, чэ, көмөлөһөбүн дуо? Оччоҕо олус да күүс кэмэ булан этэ. Материалгын бартын буллун дуу? Буллум эрээри ситэ хото илик. Онтукан төһө бириэмэ буоларый? 2-3 мүнүүтэ иһигэр буолуохтаах. Онтон күндү түүлээх киирсэр дуо? Киис, тииҥ, кырса уонна да атын кыыллар киирсэллэр. Ээ, арбыл кыһыл кинигэ киирбит Саха сирин кыылын-сүөлүн туһунан кинигэ баар этэ. Ону баран уларсыахха. Сөп аһа. Парным словом называется грамматически равноправное или параллельное сочетание двух слов, относящихся к одной и той же части речи. Например, Ийэ аҕа, суор тураах, от мас, дьиэ-уот, мал-сал, кус-хаас уонна да атын. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун кытта Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини биһиэхэ дьиикэй кылга сыһыаннаах тыллар, ону тэҥэ паараласпыт тыллар этиигэ хайдах сөпкө туттуллалларын, ону тэҥэ тылбаастаналларын үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандаара холбуката рубриканы. Айаал, кыһыл кинигэҕэ ханнык кыыллар киирбиттэрин билэҕиҥ дуо? Айаал, ты знаешь, какие животные занесены в Красную книгу? Билэбин, Амурскай тигр, хайа бөрөтө, кулан, тайах, хагдаҥ эһэ, дьиикэй таба, тииҥ, киис уонна да атын кыыллар киирбиттэрэ. Да, знаю. Например, такие животные, как амурский тигр, горный волк, кулан, лось, бурый медведь, дикий северный олень, белка, соболь и другие. Мин кыһыл кинигэҕэ киирбит Саха сирин кыылын-сүөлүн туһунан иһитиннэрии оҥоруохтаахпын. Я должна сделать сообщение про животных Якутии, которые занесены в Красную книгу. Э, оччоҕо мин көмөлөһөбүн дуо? Я могу чем-нибудь помочь? Оччоҕо олус да күүс-көмө буолуон этэ. Тогда бы ты очень сильно помог мне. Материалгын барытын буллуҥ дуо? Ты нашла все материалы? Буллум эрээри ситэ-хото илик. Да, но не все готово. Төһө бириэмэ иһигэр кэпсиэхтээххиний? За сколько минут ты должна все рассказать? Икки-үс мүнүүтэ буолуохтаах. Оттон күндү түүлээх киирсэр дуо? За две-три минуты. А пушнина была занесена? Киис, тииҥ, кырса, онтон да атыттар киирсэллэр. Кыһыл кинигэҕэ киирбит Саха сирин кыылын-сүөлүн туһунан кинигэ баар этэ, ону уларсыахха. Да, соболь, белка, писец тоже были занесены. Есть книга про животных Якутии, которые занесены в Красную книгу. Пойдем посмотрим. Сөп. Хорошо. Итак, мы узнали, как правильно переводить слова на тему «дикие животные», а также парные слова. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. Ребята, давайте проверим, как хорошо вы запомнили нашу сегодняшнюю тему. Я буду говорить а, слово, а вы должны сказать мне ее пару. Например, от мас. Итак, начинаем с Даны. Кыл. Суол. Ийэ. Аһа. Мал. Сал. Үөрүү. Көтүү. Көтүү, молодец. Миша. Суор. Турах. Күүс. Ох. Бай. Дол. Молодцы, ребята, вы очень хорошо запомнили нашу тему. Манан бүгүҥҥү урокпут түмүктэнэр, аныгыскы урокка көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги дьиикэй кыыллар диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ паарласпыт тыллары үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили про диких животных, а также учили парные слова. Саха тылын таптаан уонна харыстаан аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.